Faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei itula afiafi. Omaia se i o tatou ave le viiga ma le faafetai i le Atua o lea ua mapu ane i feau ma galuega o lenei aso. O le a tatou tapuai atu i le Atua. E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi lona ola mo ana uo. Tatou tatalo. Afio maia Agaga Paia a o faalatalata atu lou atunuu i lenei itula afiafi e ala i le tapuaiga. Aumai lou filemu ma e faagaeetia i matou e ala i lou Agaga Paia ia matou faia ai o lenei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni, ina ia iu atu mea uma i le faasilisiliina o lou lava Suafa. Ua matou ole ma tatalo e ala i le Suafa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, e maua mai le Evagelia na tusia e Ioane i lona mataupu e 15, ae ou te faitauina ni nai fuaiupu. Ioane 15, e faafofoga ou te faitauina ni nai fuaiupu. O Afioga Paia a lo tatou Alii, o lau poloaiga lenei, ia outou fealofani, pei ona ou alofa atu ia te outou. E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi lona ola mo ana uo. O au uo outou, pe afai tou te faia mea uma lava ou te fai atu ai ia te outou. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ia tumau atu ia te Ia le viiga e faavavau. O se mafaufauga e faaleagaga taumatauina ai lo tatou atunuu i lenei afiafi. E maua mai lava lea i le tusi na tatou faitauina. O le manatu autu o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o le faatonuga autu, the main command. Manatu o le vaiaso, savaliga i le lalolagi ma Iesu. Savaliga i le lalolagi ma Iesu. O se fesili e faapea, e faapefea ona tatou mautinoa ua tatou savavali faatasi ma Iesu i lenei lalolagi? E mautinoa pe a tatou faalogo i le faatonuga autu e tusa ma lenei aso. Ua tatou i ai i se lalolagi ua tumu i fevesiaiga. O lea itu ma lea itu o le lalolagi e oo mai lava i si o tatou atunuu, tele o faafitauli ua tutupu e afua mai i totonu o aiga, i nuu, e oo lava i faigamalo. A o nei fevesiaiga ua oo atu lava ina tau le maua se fofo. A o le fesili e mafua i se a ona sailigata se fofo o nei faafitauli ma nei fevesiaiga? E mafua ona o le sese o le faatonuga o lo o faalogo i ai. Leaga ua tele ina saili i le poto ma le tele o le iloa. Ua saili i le tulafono a le lalolagi, a ua le faalogo i le faatonuga autu e pei ona faataua i lenei aso. Ua le fesili i le Atua, ua le fesili i le Tusi Paia o Afioga Sasaa a le Atua ua aumai mo i tatou e fai ma taiala, a ua fai lava le silafia o le tagata. Fai mai le faitauga o lenei aso, le manatu autu, o le faatonuga autu. O le fesili, o le a le faatonuga autu? O le Atua, o Iesu Keriso. E pei ona aoao mai Iesu, o lau poloaiga lenei ia te outou, ia outou fealofani, faasino ala i le alofa. Ia outou fealofani e pei ona ou alofa atu ia te outou. O le faasinoga a Iesu, e tatau ona ogatotonu le alofa i o tatou olaga. E tatau ona ogatotonu le alofa i le soifuaga o le tagata. O le Tulafono lea a le Atua. Na o le faatonuga autu lena, o le Atua lava ua Ia saunia le Tulafono Sili e taumulimuli ai le tagata. Le Tulafono e vivii atu ai le tagata i le Atua, tatou te amanaia ai o tatou uso a tagata ma o tatou faatamaoaigaina ai totonu o aiga, aemaise o so o se mafutaga i le nuu, o Malo, e oo lava i le talalelei, aua lea o le Faavae, Faavae i le Atua. O le auupega malosi e maua ai le mafanafana, e maua ai le nofo lelei ma maua ai fesootaiga o le filemu ma manuia ai a tatou fuafuaga. Le alofa o le meaalofa lena a le Atua ua faatonu mai ia i tatou e fai ma faavae o mea uma, fai ma faavae o mafutaga ia mafanafana, faavae ai aiga, faavae ai nuu, faavae ai atunuu ma Malo, faavae ai foi le talalelei o le Atua. E ese le manaia o Samoa, aua e i ai le faatonuga o lo o fai ma manulauti e tulimataina e tagata uma, pe a fausia e tuaa ua mavae, faavae i le Atua Samoa. O le faatonuga lea mo le atunuu, o le faatonuga mo so o se mea tatou te fai. Ai lava o le ala lea e manuia ai Samoa ma ana taumafaiga, aua e taumulimuli lava i le faavae lea. E taumulimuli i le faatonuga lea ma faalogo i le Atua, o le faatonuga autu na te aumai le taiala mo i tatou. Ma Iesu, ia outou fealofani, e pei ona ou alofa atu ia te outou, ia faapena lo outou alofa o le tasi i le tasi. A mulimuli i le faavae lea, ona maua lea o le toafilemu ma le manuia, ona leai lea o se fevesiaiga, ae aliali mai mea matagofie ma foliga o le Atua. O le fesili Samoa i lenei afiafi, o tatou faalogo ea i lea faavae? O tatou savavali ea e tusa ma le taiala ua faataoto e o tatou tuaa, faavae i le Atua Samoa? Pe na ona fai o le faavae ona taatia lea ae faavae lava o tatou manatu i lo tatou poto ma le iloa? E faamoemoe ia ogatotonu le Atua i so o se mea tatou te fai. Tele faafitauli e tutupu i nei aso, ua oia ai le nofo lelei o aiga, ua oia ai le maopoopoga o nuu, o mafutaga e tatau ona lelei, a ua afaina lava ona o le tagata. O le valaau lena a le feau o lenei aso Samoa. E le tau sailia i le poto o se fofo, leaga ua silimusa i le tagata ona faagalo le Atua, ua afua ai feteenaiga ma fevesiaiga, a ua fai lava le poto ma le iloa. Ua taoto le faavae poto, ua taoto le faatonuga autu, a ua fai le faatonuga a le tagata. E le maua i le tele o se iloa, e le maua i le lelei ma le atamai o le tagata faale-Tulafono, e le maua i le Tulafono a le lalolagi, seiloga lava e faalogo i le faatonuga autu o le Atua. e lelei ai a tatou fuafuaga ma amanaia ai o tatou uso a tagata, ae le o le faamuamua ai e i tatou o i tatou lava. Fai mai Iesu, e le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi o lona ola mo ana uo. Le alofa lena e tatau ona faataunuu ai a tatou fuafuaga e faatino ai le soifua ma lo tatou ola. Le alofa tatou te faamuamua ai o tatou tuaoi ma faamuamua lo tatou uso a tagata, ae faamulimuli tatou. Le alofa lena sa i lo tatou Alii o Iesu, o Ia lava o lo tatou uo silisili, na ia siitia i tatou i luga ae tuu lona tagata i lalo, e fetaiai ma le satauro ma le tuugamau. Na ia tuu o Ia i lalo e faaeaina ai tatou. Le taiala matagofie lena o lo o momoli mai e le faavae o le atunuu, o lo o momoli mai e le faatonuga malosi, le alofa e mafanafana ai loto ma vivii ai le tagata i le Atua. O ala na e maua ai e Samoa le filemu ma le manuia. O le faatonuga e atagia ai o tatou tagata, o lo o tatou faalogo i le Atua. E atagia ai o lo o tatou savavali i le faavae ua faataoto e tuaa, faavae lava Samoa i le Atua i so o se mea. O ala na o le manumalo, o ala o le viiga o le Atua i so o se mea, ma maualuga ai pea le tatou osigataulaga e ofo atu i le Atua, aua Lona viiga i lo tatou faatauvaa. O le manumalo o Keriso i le satauro, o le ata o le faataunuuina e lo tatou Alii, o le faamoemoe o le faatonuga a le Atua, ina ia faaali mai le faaolataga ua Ia saunia mo i tatou. Ia ia te Ia pea le viiga e faavavau. Amene. Ia a tatou faasaga atu i a tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua lo matou Tama, o le Atua lava oe o Samoa, o le Atua o aiga, o nuu ma afioaga, o le Atua o faigamalo ma taitaiga, o le Atua o Ekalesia. Ua matou i ai i lenei afiafi, ina ua taunuu ma toai i manu feau ma galuega o lenei aso. Ofoina atu faatasi e si o matou atunuu le taulaga o le faafetai, ona o lou alofa ma lou faamaoni, ua manuia ai Samoa mai ona ao seia oo i ona iu. Manuia ai le tapuaiga mau a tama ma tina matutua i totonu o maota ma laoa. Manuia ai le aoao o le atunuu sa pale feagai i feau ma galuega i le fafo ma le fale, i le uta foi ma le tai, a ua e momoli mai lo matou ola i le iuga o lenei aso. E ui ina faaauau pea nisi feau e pei ona e valaauina ai i matou. Faafetai tele Tama, faafetai i lou alofa tunoa faaalia, faafetai i le faatonuga o le mana ma le malosi, o le autu lava lea o lo matou ola, e ogatotonu lava lau Afio i so o se mea matou te fai, e maua ai le nofo lelei ma maua ai le toafilemu. Faafetai tele i lou alofa tunoa ua faaalia i lau talalelei folafola i totonu o le atunuu i so o se fatafaitaulaga, e molimau i lau faaolataga ma sailiili agaga e salamo ma papatisoina aua lau faaolataga. Faafetai tele i manuia sautualasi mo si o matou atunuu i le tino o le mafaufau ma le agaga, o meaalofa o taleni ma agavaa, aemaise o lou faaaogaina o le faatauvaa o le tagata mo oe ma lau talalelei folafola. Tele manuia sautualasi ua e tapena mo Samoa ma ona tagata. Tatou te avatu ai le taulaga o le faafetai ma ia le mapu le tautau atu o lau afio i lo matou atunuu e ositaulaga pea ona o lau faasoa i so o se ala. Faafetai tele i ala o le talalelei folafola a lau afio, o lo o fai lava lea ma punaoa o mea lelei ma matagofie le ola faaleagaga o lau fanau e tutupu ae ai i le faatuatua ma le faatalitali i lau afio, aemaise o le faaolataga ua e saunia mo i matou. Faafetai ona o mea uma ua e saunia aua le tagata, le faatonuga malosi ua e tuu mai ia te i matou, ia matou taumulimuli e faia lou finagalo. Faafetai lou maliu tiga e ala i le satauro ma le tuugamau, ua e tapena ai mea lelei ma mea matagofie, ae a le faaolataga e saofaga ai ou tagata i le manuia e faavavau. Le Atua e lo matou Tama e agasala lava o matou tagata, e agasala le atunuu, e agasala Samoa. Matou tatalo, faamagalo mai, faamagalo i taitai o si o matou atunuu, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, taitai o aiga ma nuu, ma e ua tofia e fai ma taiala i lou lava alofa tunoa. Matou valaau Tama, se i e alofa faamama i matou, ina ia ui magalo faaletonu ma agasala uma a o matou tagata, e ala i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. A ua matou valaau i lenei afiafi, se i e faamanuia mai Samoa, faamanuia taitai o le atunuu, faamanuia i taitai o Ekalesia eseese, ia o ma le mana lou lava fetalai, ae a le galuega fita o feagai ai, ia manumalo pea agaga mo oe ma lou Malo e faavavau ma liliuina le tagata agasala, ia salamo ma faaolaina i lou finagalo alofa. Faamanuia ia Samoa, faamanuia i taitai o le atunuu, faamanuia i tama ma nai tina matutua ma la latou tapuaiga mau i totonu o maota ma laoa, aemaise foi o le feagai ai ma galuega i so o se faiva ma so o se auaunaga i totonu o le atunuu, ia faatamaoaiga e lau afio i mea uma. Matou tatalo Tama, aua si o matou atunuu o Samoa, aemaise o nisi o toatuuga o feagai ma le taitaiga o le atunuu, o matou valaau le Atua, aua lava e te tuulafoaia. Ia avea pea oe ma faatonuga malosi, faatonuga autu e taitai ai lau fanau, ina ia mulimuli ai si o matou atunuu e fai ma taiala, ona maua lea o le mafanafana ma le toafilemu ma le nofo lelei, ma faaalia ai pea lou matagofie. Matou tatalo Tama i lenei afiafi, taitai i matou i fuafuaga ma faatatauga, faagasolo foi i lenei masina, galuega faale-Ekalesia, galuega faale-Malo, le tagata ma lana e faatino, ia ua matou tatalo Tama ina ia faataunuuina i le filemu ma lou viiga. Faatasi mai lau afio mo i matou i lenei aso, toega o lenei aso, matou tatou mafuta seia po, maua se malologa filemu a Samoa e aulia ai le aso fou, alafai i le manuia e faafoi le viiga ia te oe lo matou Matai. O nisi na o matou tatalo, ofoina atu faatasi ma manaoga lilo i o matou loto, e ala lava i le suafa manumalo o Iesu Keriso le Alii Faaola, ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Tumau i o matou luga lou manuia le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.